Awa, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ويا قوم، ko onon yo yimɓe an. ما لي، ko honɗun heɓimmi, أدعوكم، min miɗo noddude on, إلى النجاة، faade e daɗugol ngol, وتدعونني، onon hiɗon noddude lan, إلى النار، faade e naatugol yiite. تدعونني، hiɗon noddude lan, لأكفر بالله، fii yo mi yeddu Alla. وأشرك به، mi kafida mo, ما ليس لي به، kon ko laatanaaki lan e muɗum, علم، ganndal. وأنا، min non, أدعوكم، miɗo noddude on, إلى العزيز، faade e dewal on tedduɗo, الغفار، yaafotooɗo. لا جرم، sikke woo alaa. أن ما تدعونني إليه، wonnema ko ko wonɗon lan noddude ɗoo e muɗum, ليس له، alanaa ɗum, دعوة، dewal, في الدنيا، ka aduna, ولا في الآخرة، wonaa ka laakara, وأن مردنا، e wondema ruttorde men nden en fof meɗen, إلى الله، ko faade ka Alla. وأن المسرفين، no fantinɓe bonki ɓen, هم، ko kamɓe, أصحاب النار، woni yimɓe yiite ngen. فستذكرون، on annditoyay, ما أقول لكم، ko ko mi woni on wowlande fewndo ɗoo. وأفوض أمري، min mi junnitii fiyaake an on, إلى الله، Alla, إن الله، no Alla, بصير، ko sutiiɗo, بالعباد، kuuɗe jiyaaɓe ɓen. فوقاه الله، Alla dandi mo, سيئات، boneeji, ما مكروا، kon ko ɓe fewjunoo, وحاق، tippi, بآل فرعون، e yimɓe Firawna ɓen, سوء العذاب، ko ɓuri bonde e lette. النار، yiite ngen, يعرضون، hiɓe weeɓitee, عليها، e hoore magge, غدوا، bimbi, وعشيا، e kiikiiɗe. ويوم تقوم الساعة، ɲande kadi darngal ngal darotoo, Alla daala, أدخلوا، naadee, آل فرعون، yimɓe Firawna ɓen, أشد العذاب، ko ɓuri tiiɗude e lette. وإذ يتحاجون، janto tuma nde ɓe wenjondirta, في النار، ka yiite, فيقول الضعفاء، lo'inanooɓe ɓen wi'ana, للذين، ɓen, استكبروا، mawnintininooɓe, إنا، no menen, كنا، men laatino, لكم، ko onon, تبعا، men jokkunoo. Jooni non ɓay ko onon men jokkunoo. فهل أنتم، yalli onon, مغنون عنا، on duncanay men, نصيبا، geɓal, من النار، immorde e yiite ngen? قال الذين، wi'a ɓen, استكبروا، mawnintininooɓe, إنا، no enen, كل، en fof meɗen, فيها، hiɗen ka nder yiite. Ko honno men ƴettiranta on goɗɗum, en fof hiɗen e problème gooto on? إن الله، no Alla, قد حكم، gomɗii o ɲaawii, بين العباد، hakkunde jiyaaɓe ɓen. وقال الذين، wi'a ɓen, في النار، wonɓe ka yiite, ɓe wi'ana, لخزنة جهنم، malaykaaɓe aynuɓe ɓen yiite ngen, ɓen na, ادعوا، noddee, ربكم، Joomi mooɗon, يخفف عنا، innon yo foygintinan men, يوما، hay si ko ɲallal gootal, من العذاب، immorde e lette. قالوا، malaykaaɓe ɓen jaabitoo ɓe, أولم تك، e laatanooki, تأتيكم، no addanaynoo on, رسلكم، nulaaɓe mon ɓen, بالبينات، hujjaaji feeɲuɗi ɗin? قالوا، naatuɓe yiite ɓen inna, بلى، ko non woniri, ɓe addanno men. قالوا، malaykaaɓe ɓen jaabitoo ɓe, فادعوا، awa onon kadi nodde taguɗo on on. وما دعاء الكافرين، noddaandu heeferɓe ɓen non wonaali, إلا في ضلال، si wonaa e majjere. Jooma daali, إنا، no menen, لننصر، pellet, men wallay, رسلنا، nulaaɓe amen ɓen, والذين، men walla kadi ɓen, آمنوا، gomɗinɓe nelaaɓe ɓen, في الحياة الدنيا، ka ngurndan aduna, ويوم يقوم الأشهاد، e ɲande seedeeɓe ɓen daroyto. يوم لا ينفع، ɲande tawi nafoyta, الظالمين، tooɲirɓe shirk ɓen, معذرتهم، ngantinagol maɓɓe ngol, ولهم، no woodani ɓe kadi, اللعنة، kuddi, ولهم، no woodani ɓe, سوء الدار، battane bonɗe. ولقد آتينا، gomɗii men okki موسى، Annabi Muusaa, الهدى، peewal ngal. وأورثنا، men ronini, بني إسرائيل، ɓiɓɓe Annabi Yaaquuba ɓen, الكتاب، deftere nden, هدى، ko nde peewal, وذكرى، ko nde waaju, لأولي الألباب، fii joomiraaɓe haqqillaaji ɓen. فاصبر، muɲɲo yo Nulaaɗo, fii ko ko ɓee yimɓe maa won maa yeddude. إن وعد الله، no fodoore Alla nden fii hallugol, o fii wallugol ma hoore ayɓe maa ɓen, حق، ɗun ko goonga. واستغفر، insinanoɗaa, لذنبك، junubaaji maa ɗin, وسبح، subunhinoɗaa, بحمد ربك، wondude e yettugol Joomi maaɗa, بالعشي، kiikiiɗe, والإبكار، e bimbi. إن الذين، no ɓen, يجادلون، wenjayɓe, في آيات الله، e fii aayeeje Alla ɗen, بغير سلطان، ko aldaa e dalil, أتاهم، arɗo ɓe, إن في صدورهم، alaa ka nder ɓerɗe maɓɓe, إلا كبر، si wonaa mawnintinaare. ما هم، ɓe wonaali non, ببالغيه، yottotooɓe e ko faale maɓɓe, ɓe heɓayɓe ko ɓe faalaa kon. Ɲifugol diina kan. فاستعذ بالله، moolor Alla, إنه، no kanko, هو السميع، kanko nanoowo konnguɗi jiyaaɓe makko ɓen, البصير، sutiiɗo golle maɓɓe ɗen. لخلق السماوات، pellet ko tagugol kammuuli ɗin, والأرض، e leydi ndin, أكبر، ɓuri mawnude, من خلق الناس، e dii tagugol yimɓe ɓen, ولكن أكثر الناس، kono ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen, لا يعلمون، ɓe anndaa. Wa ma yastawi, fotataa, al a'ma, bunɗo, wal basiru, e yi'oowo. Walladina, e ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golleeji moƴƴi, walal musii'u, e bonnoowo on. Qalilan, kono fanɗi, ma tatadhakkarun, ko ko waajitotoɗon. Inna sa'ata, no darngal ngal, la atiyatun, ko arayngal, la rayba, sikke alaa, fiha, e maggal, walakinna akthara nnaasi, kono ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen, la yu'minun, ɓe gomɗinaa darngal. Wa qala rabbukum, Joomi mon daali, ud'uni, noddee lan, astajib lakum, mi noototo on. Inna alladhina, no ɓen, yastakbiruna, mawnintinotooɓe, an ibadati, gay maccinɗiranagol lan, sayadkhuluna, ɓe naatay jahannama, jahannama, dakhirina, hara ko jaasinaaɓe. Allahu alladhi, ko Alla woni on lanɗo, ja'ala lakum, waɗan on, al-layla, jemma on, li taskunu, fii yo on deƴƴitu, fowtoɗon, fiihi, ka jemma, wan nahaara, wani ñalorma on, mubsiran, jalbuɗo, fii yo on yaltu ɗaɓɓon guure. Inna Allaha, no Alla, la dhu fadlin, ko jom ɓural, ala nnaasi, e dow yimɓe ɓen, walakinna akthara nnaasi, kono ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen, la yashkurun, ɓe yettataa Alla fii neemaaji makko ɗin. Dhalikum, oo mo jantanaɗon ɗoo fii mun, Allahu, ko woni Alla, rabbukum, kanko jeyi on, khaaliqu, kanko woni taguɗo, kulli shay'in, kala huunde, la ilaha, alaa reweteeɗo e goonga, illa huwa, so wonaa kanko, fa anna tu'fakun, ko honno woncitiraɗon gay gomɗingol ɗoo? Kadhalika, ko wano nii, yu'faku, woncitira, alladhina, ɓen, kanu, laatinooɓe, bi ayatillahi, aayeeje Alla ɗen, yajhaduna, hiɓe annda ɗe saloo. Allahu alladhi, ko Alla woni on lanɗo, ja'ala lakum, waɗan on, al arda, leydi ndin, qararan, ñiiɓirde, was samaa, waɗi asama on, bina'an, mahaaɗo, wa sawwarakum, o mbaadini on, fa ahsana, o labini, suwarakum, mbaadiiji mon ɗin, wa razaqakum, o arsiki on, minat tayyibati, laaɓuɗi dagiiɗi, dhalikum, oo mo jantanaɗon ɗoo fii mun, Allahu, ko woni Alla, rabbukum, kanko jeyi on. Fa tabarakallahu, senaade woodanii Alla, rabbul alamina, jooma winndere nden. Huwal hayyu, kanko woni wuuruɗo, la ilaha, alaa reweteeɗo e goonga, illa huwa, so wonaa kanko, fad'uuhu, rewee mo, mukhlisina lahu, haray ɗon laɓɓinani mo, addiina, diina kan. Alhamdulillah, yettoore nden woodanii Alla, rabbil alamina, jooma winndere nden. Qul, maaku yo Nulaaɗo, inni, no min, nuhiitu, mi haɗaama, an a'buda, nde mi rewata, alladhina, ɗin sanamuuji, tad'uuna, ɗi on ɗon rewde, min dunillahi, ko woori Alla, lamma ja'ani, tuma nde arnoomi, albayyinaatu, hujjaaji feeñuɗi ɗin, min rabbi, immorde ka Joomi am, wa umirtu, mi yamiraama kadi, an uslima, yo mi jebbilano, li rabbil alamina, jooma winndere nden. Huwa alladhi, ko Alla woni on lanɗo, khalaqakum, taguɗo lasili mon Aadama, min turabin, immorde e mbulmbuldi, thumma, refti o tagi ɓiɓɓe Aadama ɓen, min nutfatin, immorde e toɓɓere mani, thumma, refti min alaqatin, immorde e heɗɗere ƴiiƴan, thumma, refti yukhrijukum, o yaltina on tiflan, ko on boobooɓe ɗaata ɓalliiɓe. Thumma, refti li tablughu, yottoɗon, ashuddakum, sembe sagatalaaku mooɗon, thumma, refti li takunu, fii yo laato kadi shuyukhan, mawɓe. Wa minkum, no e mooɗon, man yutawaffa, ɓen ɓe no maaya ka paykunyaagal, min qablu, ko adii ɓe heɓugol duuɓi kellefuyee, wa li tablughu, e fii yo on yotto, ajalan, lajal, musamman, toɗɗaangal, wa la'allakum, mbela jooni on, ta'qiluuna, on haqqilay. Huwa alladhi, ko Alla woni on, yuhyi, himo wurna, wa yumiitu, himo wara. Fa idha qada, si o ñaawi, amran, fiyaake, fa innama yaqulu lahu, anndu ko o wi'anta fiyaake on, kun, laato, fa yakunu, laatora non. Alam tara, a tinaali, haawiɗaa, ila alladhina, faade ɓen, yujadiluna, wenjayɓe, fi ayatillahi, e aayeeje Alla ɗen, anna yusrafuna, ko honno ɓe woncitiraa ga yi'ugol goonga on. Alladhina, ɓen, kadhabu, fennuɓe, bil kitaabi, deftere nden, wa bima arsalna bihi, e kon ko men nelidi ɗum, rusulana, e nulaaɓe amen ɓen, fa sawfa, pellet, ya'lamuna, ɓe annday, idhil aghlalu, tuma nde tawi kolombooje ɗen, fi a'naqihim, waɗaama ka daaɗe maɓɓe, wassalasilu, e jolokooje ɗen, yushabuna, ɓe daase, fil hamimi, e fatayɗan, thumma, refti, fin naari, ka yiite, yusjaruna, ɓe sunne. Thumma qila lahum, refti ɓe wi'ane, ayna, ko honto woni, ma kuntum, ko ko laatoɗon, tushrikuna, hiɗon sirkirayno, min dunillahi, ko woori Alla. Qalu, ɓen na, dallu anna, ɗin majjirii men hannde. Bal, si ko woni, lam nakun, jaka men laatanooki, nad'u, meɗen noddayno, min qablu, ko adii, shay'an, hay huunde. Kadhalika, ko wanni, yudillu Llahu, Alla majjinirta, alkafirina, heeferɓe ɓen. Dhalikum, ɓen na ɓe ko defi on ɗe lette, bima kuntum, ko sabu ko laatinoɗon kon, tafrahuna, hiɗon farnotono, fil ardi, ka leydi, bi ghayril haqqi, ko aldaa e goonga, wa bima kuntum, e sabu ko laatinoɗon kon, tamrahuna, hiɗon mawnintinoo. Udkhulu, naatee, abwaaba jahannama, dambuɗe jahannama ɗen, khalidina, ko on hoddiraaɓe luttineede, fiha, nder ton, fa bi'sa, yiite ngen bonii, mathwal mutakabbirina, tapporde mawnintiniiɓe. Fasbir, muñño yo Nulaaɗo, inna wa'dallahi, no fodoore Alla nden fii wallugol ma hoore ayɓe maa ɓen, haqqun, ɗun ko goonga. Fa imma nuriyannaka, ko si tawii men hollete yo Nelaaɗo, ba'dalladhi, yoga e ɗen lette, na'iduhum, ɗe men woni ɓe kambirande hara hiɗa wuuri. Aw natawaffayannaka, maa si men tamay ruuhu maa on, men letta ɓe ɓaawo maaɗa. Fa ilayna, ko faade ka men ɗoo, yurja'una, ɓe ruttetee. Wa laqad arsalna, gomɗii men nulii, rusulan, nulaaɓe ɗuuɗuɓe, min qablika, ado maaɗa, minhum, no e maɓɓe, man qasasna alayka, ɓen ɓe men qissani ma fii mun ka Alqur'aana, wa minhum, no e maɓɓe, man lam naqsus alayka, ɓen ɓe men qissanaaki ma fii mun. Wa ma kana, haananaa, li rasulin, nelaaɗo, an ya'tiya, nde o addata, bi ayatin, mu'jiza, illa bi idhnillahi, so wonaa e duŋayee Alla. Fa idha jaa, si arii, amrullahi, yamiroore Alla nden, qudiya, ñaawee, bil haqqi, e hoore goonga, wa khasira, perda, hunaalika, nden ñande, al mubtiluna, meerenteeɓe ɓen. Allahu alladhi, ko Alla woni on, ja'ala lakum, waɗan on, al an'ama, muumi neemoraaɗi ɗin, li tarkabu minha, fii yo on waɗɗo ɗi, wa minha, ko e teewu majji on kadi, ta'kuluna, ñaamoton, wa lakum, no woodani on kadi, fiha, e majji, manafi'u, nafaaji goo, wa li tablughu, e fii yo on yotto, alayha, e hoore majji, hajatan, haaju dolle, fi sudurikum, ɗe rondortono ɗon becce mon ɗen, so on maraaɗi, wa alayha, ko e hoore muumi neemoraaɗi ɗin, wa alal fulki, e hoore laaɗe ɗen, tuhmaluna, rondete ɗon ka wayaasiiji mooɗon. Wa yurikum, himo holla on, ayatihi, aayeeje tindinayɗe ɗen fii bawgal makko ngal. Fa ayya ayatillahi, ko hombo e aayeeje Alla ɗen tunkiruna waawɗon yeddude? Afalam yasiru, e ɓe yiilotaako, fil ardi, ka leydi, fa yanzuru, ɓe ndaara, ɓe taskoo, kayfa kaana, ko honno laatornoo, aqibatu alladhina, battane ɓen, min qablihim, adinooɓe ɓe, kaanu, ɓen laatino, akthara minhum, e ɓe ɓurnoo ɓe ɗuuɗude, wa ashadda, e ɓe ɓuri ɓe tiiɗude kadi, quwwatan, doole, wa atharan, e batteeji, fil ardi, ka leydi, fama aghna anhum, kono duncanaano ɓe, ma kaanu, kon ko ɓe laatino, yaksibuna, e ɓe faggito. Falamma ja'athum, ɓay addanii ɓe, rusuluhum, nulaaɓe maɓɓe ɓen, bil bayyinaati, hujjaaji feeñuɗi ɗin, farihu, ɓe weltori, bima indahum, kon ko ɓe jogitii, minal ilmi, immorde e gannde, wa haaqa bihim, kono tippi e maɓɓe, ma kaanu, kon ko ɓe laatinoo, bihi, e muɗum, yastahzi'una, ɓe jalkita. Falamma ra'aw, ɓay ɓe yi'i, ba'sana, lette amen ɗen, qaalu, ɓe inni, amanna billahi, men gomɗinii non Alla, wahdahu, kanko tun, wa kafarna, men yeddii, bima kunna bihi, kon ko men laatinoo e muɗum, mushrikina, meɗen sirkirana mo. Falam yakun, laatanooki, yanfa'uhum, no nafa ɓe, iimaanuhum, gomɗinal maɓɓe ngal, lamma ra'aw, ɓay ɓe yi'i, ba'sana, lette amen ɗen, sunnatallahi, ɗum ko sunna Alla non, allati on qad khalat, gomɗii o feƴƴino, fi ibaadi, e jiyaaɓe makko ɓen, wa khasira, perdi, hunaalika, nden ñande, alkaafiruuna, heeferɓe ɓen. Suuratu Fussilat, simoore fii fensitaande, aayeeje muɗum no jante e maggol, bismillahi rahmani rahim, yo Alla ko en barki, bismillahi rahmani rahim. Ha miim. Ko Alla tun anndi ko o faandi e ɗee karfe makko ɗoo ɗiɗi. Tanziilun, tippineede deftere nden, minar rahmaani, ko immorde ka huuɓuɗo yurmeende on, arrahiim, e heeriiɗo yurmeende on. Kitaabun, nde ko deftere, fussilat, fensitaama, aayaatuhu, aayeeje mayre on, qur'aanan, ko janngeteende, arabiyyan, e ɗemngal aarabi, li qawmin, fii ɓen yimɓe, ya'lamuuna, anndayɓe. Bashiran, hinde weltinira gomɗinɓe ɓen naatugol aljanna, wa nadhira, hinde hulɓinira yedduɓe ɓen naatugol yiite. Fa a'rada, kono no ɗuuri, aktharuhum, ko ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe, fa hum, kamɓe, la yasma'una, ɓe heɗotaako nde. Wa qaalu, ɓe inni, qulubuna, ɓerɗe amen ɗen, fi akinnatin, no e nder ombalooje, mimma tad'una, immorde kon ko noddataa men, ilayhi, e muɗum, wa fi adhanina, no ka nder noppi amen, waqrun, teddeele paw, wa min baynina wa baynika, no hakkunde amen e maaɗa, hijabun, heedo, fa'mal, gollu golle ma. Innana, no menen kadi, aamiluna, meɗen gollude golle amen. Qul, maaku yo Nelaaɗo, innama ana, anndee no min, basharun, ko mi ɓanndinkeejo, mislukum, yeruujo mooɗon, yuuha, no wahayinee, ilayya, faade e an, annama ilahukum, wonndema reweteeɗo mon on, ilahun waahidun, ko reweteeɗo gooto. Fastaqimu, ñiiɓee, ilayhi, e rewugol mo, wastaghfiruhu, insinanoɗon mo. Wa waylun, bone woodanii, lil mushrikina, sirkooɓe ɓen. Alladhina, ɓen, la yu'tuna zakata, ɓen ɓe ittataa zakka, wo mara kamɓe, bil akhirati, fii immital ngal ka laakhara, hum, kamɓe, kafiruna, hiɓe yeddi ɗum. Innal ladhina, no ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli farilla, ɓe dewti naafila, lahum, no woodani ɓe, ajrun, joddi, ghayru mamnunin, ndi wonaa taƴayndi. Qul, maaku yo Nulaaɗo, a innakum, e yo onon, la takfuruna, on yedday, billadhi, on Allaajo, khalaqal arda, taguɗo leydi ndin, fi yawmayni, e nder balɗe ɗiɗi. Wa taj'aluna lahu, waɗanon mo andaadan yeruuɓe. Dhalika, oo ɗoo, rabbul alamina, ko woni jooma winndere nden. Wa ja'ala, o waɗi, fiha, ka leydi, rawasiya, pelle, min fawqiha, immorde e senngo dow leydi ndin. Wa baraka fiha, o hebbini barke e mayri. Wa qaddara, o hoddiri, fiha, e mayri, aqwataha, nguure e mayri on, fi arba'ati ayyamin, e nder balɗe nay, sawa'an, fotondirɗe, lissa'ilina, fii lanndotooɓe ɓen. Thumma stawa, refti o fotondiri, ila samaa'i, faade ka asama. Wa hiya, hari asama on, dukhanun, ko curki. Fa qala laha, o wi'ani asama on, wa lil ardi, e leydi ndin, i'tiya, on ɗiɗo aree lan, taw'an, e hoore ɗoftaare, aw karhan, maa e hoore yiɗi añi. Qalata, ɗi wi'i, atayna, ɗulle men ariima, taa'iina, ko men ɗoftiiɓe. Fa qadahunna, o ñaawi e majji, sab'a samawati, jeeɗiɗi kammuuli, fi yawmayni, e nder balɗe ɗiɗi. Wa awha, o wahayini, fi kulli sama'in, e kala asama, amraha, muraadu makko on. Wa zayyanna, men cuɗiri, as-samaa ad-dunya, kammu aduna ngun, bi masabiha, koode, wa hifzan, e koode reenirɗe kadi kammu ngun, fii seytanuuji ɗin. Dhalika, ko ko jantaa ɗoo, taqdiru, ko eɓɓoore, al-azizi, on tedduɗo, al-alimu, annduɗo. Wa in a'radu, si ɓe ɗuurike, faqul, maakan ɓe Nelaaɗo, anzartukum, min jertinirii on, saa'iqatan, haacaango malayka, mithla saa'iqati, sifa haacaango ko heɓunoo Aadin, Aadinkooɓe ɓen, wa Samuuda, e Samuudankooɓe ɓen. Iz jaa'athum, tuma nde addannoo ɓe, ar-rusulu, nulaaɓe ɓen, ɓe ardani ɓe, min bayni aydihim, ka jiha yeeso maɓɓe, wa min khalfihim, e ka jiha ɓaawo maɓɓe. Ɓe inni ɓe, allaa ta'budu, wota on rewde, illa Allaha, si wonaa Alla. Qaalu, ɓe inni, law shaa'a rabbuna, si Joomi amen no faalanoo nelugol e nelaaɗo e amen, la anzala, o tippinayno, malaa'ikatan, malaa'ikankeejo. Fa inna, no menen, bima ursiltum bihi, ko ko nuridaɗon ɗoo e mun, kafiruna, men yeddii ɗum. Wa amma Aadun, amma Aadinkooɓe ɓen, fastakbaru, ɓe mawnintini, fil ardi, ka leydi, bi khayril haqqi, ko aldaa e goonga. Wa qaalu, ɓe inni, man ashaddu minna, ko hombo ɓuri men tiiɗude, quwwatan, doole? Alla jaabitii ɓe, "Awalam yaraw, e ɓe ndaarataa taskoo, anna Allaha, no Alla, alladhi, on khalaqahum, taguɗo ɓe, huwa, kanko, ashaddu minhum, no ɓuri ɓe tiiɗude, quwwatan, doole, wa kanu, ɓe laati, bi ayatina, e aayeeje amen ɗen, yajhaduuna, hiɓe annda ɗe saloo. Fa arsalna, men neli, alayhim, e maɓɓe, riihan, hendu, sarsaran, ɓuuɓundu, fi ayyaami nahisatin, e ñalɗi ɓaleeji. Linudhiqahum, fii yo men meeɗin ɓe, adhabal khizyi, lette hersa, fil hayati dunya, ka ngurndan aduna, wala adhabul akhirati, mi woni ko lette ɗen ka laakhara, akhza, ɓuri hersinaade, wa hum, kamɓe, la yunsaruna, ɓe walletaake. Wa amma Samuudu, amma Samuudankooɓe ɓen, fa hadaynahum, men fewnii ɓe, fastahabbu, kono ɓe suɓike, al ama, mbunɗan keefeeru, alal huda, e dow peewal ngal, fa akhadhathum, nangi ɓe, sa'iqatul adhabi, haacaango lette, al huuni, hoynayɗe, bima kanu, sabu ko ɓe laatinoo ko, yaksibuuna, ɓe faggitoo. Wa najjaynaa, men dandi, alladhiina, ɓen, aamanu, gomɗinɓe, wa kaanuu, ɓe laati, yattaquuna, hiɓe hula Alla. Wa yawma yuhsharu, janto ñande mooɓetee, a'daa'ullaahi, ayɓe Alla ɓen, ilan naari, faade ka yiite, fa hum, hara kamɓe, yuuza'uuna, hiɓe jolkindira. Hattaa idhaa maa jaa'uuhaa, haa si ɓe hewtii ka yiite, shahida, seeditoo, alayhim, e dow maɓɓe, sam'uhum, noppi maɓɓe ɗin, wa absaaruhum, e gite maɓɓe ɗen, wa juluuduhum, e guri ɓalli maɓɓe ɗin, bimaa kaanuu, kon ko ɓe laatinoo, ya'maluuna, e ɓe gollaynoo. Wa qaalu, ɓe wi'ana, li juluudihim, guri ɓalli maɓɓe ɗin, ɗun woni tere ɗen, lima shahidtum, ko fii honɗun seeditaniɗon, alayna, e hoore amen? Qaalu, tere ɗen inna, antaqana Allahu, ko Alla wowlini men. Alladhi, on, antaqa, wowlinayɗo, kulla shay'in, kala huunde. Wa huwa, ko kanko kadi, khalaqakum, tagunoo on, awwala marratin, ka arande laawol, wa ilayhi, ko faade ka makko kadi, turja'una, rutteteɗon si on maayii. Wa ma kuntum, on laatanooki, tastatiruuna, hiɗon suuɗotonoo, an yashhada, fii wota seedito, alaykum, e dow mooɗon, sam'ukum, nanɗe mon ɗen, wala absaarukum, wonaa gite mon ɗen, wala juluudukum, wonaa guri ɓalli mon ɗin, walakin, kono non, zanantum, on sikkuno, anna Allaha, no Alla, laa ya'lamu, o anndaa, kathiiran, ko ɗuuɗi, mimma ta'maluuna, kon ko wonnoɗon gollude. Wa dhalikum, ko ɗun ɗoo mooɗon, zannukum, wonnoo jikke mon, alladhi, ɗen, zanantum, ɗe jikkunoɗon, bi rabbikum, fii Joomi mooɗon, ardaakum, ɗe halkii on, fa asbahtum, on wontii, minal khasirina, jeyaaɓe e hayruɓe. Fa in yasbiru, si ɓe muññike, fannaaru, ko yiite ngen, mathwan lahum, woni tapporde maɓɓe nden. Wa in yasta'tibu, si ɓe ɗaɓɓii faabinagol, fama hum, ɓe wonaali, minal mu'tabina, feleteeɓe tun accitee. Wa qayyadna lahum, men eltana ɓe, qurana'a, wondiɗɗi seytanuuji, fa zayyanu lahum, ɗin cuɗani ɓe, ma bayna aydihim, kon ko woni yeeso maɓɓe, wa ma khalfahum, e kon ko woni ɓaawo maɓɓe, wa haqqa, jojji, alayhim, e dow maɓɓe, alqawlu, konngol lette ɗen, fi umamin, ɓe jeyaa e moftaaji, qad khalat, ɗi feƴƴiino, min qablihim, ado maɓɓe, minal jinni, ka jinnaaji, wal insi, e ka yimɓe, innahum, no kamɓe, kaanu, ɓe laatike, khasirina, perduɓe. Wa qala alladhina, wi'i ɓen, kafaru, yedduɓe, ɓe yeetii ɗimmooɓe maɓɓe ɓen, la tasma'u, wota on heɗitano, li hadhal qur'ani, nde janngeteende, walghaw, sonke, fiihi, e makko, kanko Nelaaɗo on, si mo janngude, la'allakum, mbela jooni on, taghlibuna, on foolay mo. Falanudhiqanna alladhina, mi woondii men meeɗinay ɓen, kafaru, yedduɓe, adhaban, lette, shadidan, tiiɗuɗe, wala najziyannahum, mi woondii men yoɓay ɓe, aswa alladhi, ko ɓuri bonde e ɗen golle, kaanu, ɗe ɓe laatinoo, ya'maluna, e ɓe gollaynoo. Dhalika, ɗun ɗoo, jazaa'u, woni njoddi, a'daa'illahi, ayɓe Alla ɓen, annaaru, ko yiite ngen, lahum, hara no woodani ɓe, fiihaa, nder ton, daarul khuldi, galle luttal, jazaa'an, ɗun ko njoddi, bimaa kaanu, sabu ko ɓe laatinoo kon, bi aayaatinaa, e aayeeje amen ɗen, yajhaduuna, hiɓe annda ɗe saloo. Wa qaala alladhiina, wi'a ɓen, kafaruu, yedduɓe, rabbanaa, Joomi amen, arinaa, hollii men, alladhayni, ɓen ɗiɗo, adallaanaa, majjinooɓe men, minal jinni, ka jinnaaji, wal insi, ka yimɓe, naj'alhumaa, men waɗa ɓe, tahta aqdaaminaa, senngo ley teppe amen ɗen, men yaaɓa ɓe, men fofa, liyakuunaa, fii yo ɓe laato, minal asfaliina, jeyaaɓe e ɓurɓe joltude. Inna alladhiina, no ɓen, qaaluu, wi'uɓe, rabbunaa Allaahu, menen ko Alla jeyi men, summa staqaamuu, refti ɓe ɲiiɓi e hoore diina kan, tatanazzalu, tippoto, alayhim, e dow maɓɓe, almalaa'ikatu, malaa'ikaaɓe ɓen, saanga ɓe maayata. Ɓe inna ɓe, allaa takhaafuu, wota on hulu, fii ko tawoyton kon yeeso. Wala tahzanuu, wota on suno fii ko accirton kon ɓaawo. Wa abshiruu, weltoree, bil jannati allati, on aljanna, kuntum, mo laatinoɗon, tuu'aduuna, eɗon fodetenoo.